je štriga, jaz že ne bom prikuha. Zmaj pa leti za njo in iz goltanca ogenj bruha. Gospolovic, pomagajte, babura, je kričala, ko spolovica metle je na tleh pristala. Ničesar ni bilo, da bi se skrila. Božica ni vedela, kaj bi storila. Zmaj je pristal ob njej. Strmel je vanjo kot v knjigo. Morda bi raje štrigo s figo. He's so interested in that. But just as he planned to begin on his feast, from out of the ditch rose a horrible beast. It was tall, dark and sticky, and feathered and furred. It had 4 frightful heads, and had wings like a bird. And its terrible voice, when it started to speak, was a yowl and growl and a croak and a shriek. It dripped and it squelched as it strode from the ditch, and it said to the dragon, "Buzz off, that's my witch." Že je kazalo, da bo baba malica postala. Ko se je strašna pošast iz blata pokazala, bila je velikanska, temna in lepljiva, kosmata, kakor levja griva, kar 4 grozne glave je imela in krila, kot orjaška progasta čebela. Najhujši pa je bil njen glas. Ko je spregovorila, se ti tresel je obraz, zavijala je in tulila, z nje je kapljalico vrjalo, ko ven iz blata je stopila in rekla zmaju: "Proč, ostriga, to je moja štriga." The dragon drew back and he started to shake. "Oh, I'm sorry," he spluttered. "I made a mistake. It's nice to have met you, but now I must fly." He spread out his wings and was off through the sky. Then down flew the bird, and down jumped the frog, down climbed the cat, and phew, said the dog. And thank you, the grateful witch cried. "Thank you, without you I'd be in the dragon's inside." Zmaj od strahu bi skoraj padel z nog. "Jaz sem bedak," je zecval, potem priznal: "Naredil sem napako. Da sva se srečala, me res veseli, a moram proč, se mi mudi." Razprl je krila, poletel v nebo in kot bi mignil, ni ga več bilo. Svrčala ptica, žabe je na tla, z mačke skočila žabica, veselo gledala je mačka in pa si je rekel: "Fej, srbela ga je tačka." "Hvala," je rešena čarovnica dodala, "še enkrat hvala."